Faatalofa atu Samoa i lou alafai mai i lenei foi taeao fou i le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. Ae omaia se i o tatou tapuai atu i le Atua. E sao le Tulafono a le Alii, e faafoisia mai ai le agaga. E faamaoni poloaiga a le Alii, e faapotoina ai le ua faigofie. E tonu feau a le Alii, e faafiafia ai le loto. E mama poloaiga a le Alii, e tumau e faavavau. O faamasinoga foi a le Alii, e moni ia ma tonu ma lava. Se i o tatou tatalo. Ua ala saili atu lou atunuu le Atua i lenei taeao fou, ua matou aulia i le manuia, seia e afio mai mo i matou uma, auina mai lou agaga e te mafuta, a o sauni i faiva ma tiute o lenei aso fou. Agaga Paia e, afio mai lava a o matou faasifo atu i lau afio. O lea la matou tatalo e ala ia Iesu lo matou Alii Faaola. Amene. O le a tatou vivii atu i le Atua i Lona viiga, o le pese e lua, pese e lua tatou pepese atu ai. O nai mafaufauga faaleagaga o lenei taeao, ua maua mai i le tusi sa tatou faalogologo i ai, Esoto mataupu e 21, a o le fuaiupu muamua ua maua i ai le matua o lenei taeao. O nei upu foi e faamasino ai, e te tuuina atu ia te i latou. O nei upu foi e faamasino ai, e te tuuina atu ia te i latou. O se manatu autu ua filifilia mo lenei taeao, o Tulafono ma Faamasinoga, o Taiala mo Vaega Pogisa. O Tulafono ma Faamasinoga, o Taiala mo Vaega Pogisa. Ua le o toe lilo ma le laina lenei vaitau o le soifuaga i le tele o fevaevaeaiga o taua mamisa o feagai ai ma le lalolagi. Ua tele le soifua ua fano ai ma le ola. A ua vaaia foi i ia fetauaiga ma ia fevaevaeaiga le soifua o nai fanau e oo lava i pepe ua maumau. O ia faiga ona o le pule malosi ma le pule faasaua, o le taitaiga a i latou o e ua avea ma taitai i totonu o Malo. O sauaga ma le ola pologa, o ni faiga le alofa, a o le tasi lea o vaaiga ua le ogatusa ma le finagalo o le Atua, ma le taiala tonu ua uma ona faatulagaina e le Atua e savavali ai ma ola ai ona tagata faatuatua, aemaise o i latou o e ua tauamiotonuina ia te Ia. O sauaga ma le ola pologa, o ni uiga ma ni amioga e le faatagaina e le Atua ona fai mo ona tagata, aua o le finagalo o le Atua, ia ola fealofani, ia ola fiafia ma ola filemu ona tagata i ona manuia ma ana faamanuiaga, aemaise o le alofa atu o le tasi i le tasi. O le natura lea o le Atua, o le alofa e tutusa ai i tagata uma, e le faasili i se tasi. O le Atua e le finagalo e faapologa ma faasaua lana fanau ona o le pule malosi a nisi, a ia saoloto ma maua e tagata uma le nonofo filemu. O le uiga lea o le feau a Ieremia, i le feau pei ona taumomoli mai e le tusi o Esoto i lenei taeao, pei ona tatou faalogologo i ai. O le finagalo lea o le Atua ia Mose, ia faamanatu ma faailoa atu i lona nuu ana Tulafono ma ana faamasinoga, ina ia ola ai, ia mulimulitai ma tausisi i ai, ia aua ne i faia ni a latou faaiuga sese, a ia faia le amiotonu e pei ona faatulagaina mai i Tulafono. O Tulafono ma faamasinoga a le Atua, o le taiala tonu lea e faatonutonu ai vaega pogisa o le ola o le tagata, ina ia manino ai ma malamalama lana vaai ae i le Atua ma ona manuia. Tulafono a le Atua e sao, e mama, e moni ma faamaoni, e tonu ma atoatoa. O le faamasinoga a le Atua o ana Tulafono, o lana lea upu, e le foi fua, e faamasino ai le tagata. E pei lava ona aumai i le matua o lenei taeao, o nei upu foi e faamasino ai, e te tuuina atu ia te i latou. O le fetalaiga manino lea a le Atua ia Mose, ia faamanatu i lona nuu ana Tulafono. O lana lea upu e faamasino ai le tagata na te solia ma le usitaia. Pei lava ona tatou faalogologo i le tusi sa faitauina nisi o fuaiupu mai le tusi o Esoto, ua latou faatau mai tagata Eperu ona latou faapologaina lea e faia galuega, ona latou tuufaasaoloto lea e leai se taui. Peitai, fetalai le Atua ia Mose, ia faailoa atu i le nuu, pe afai na sautoatasi o ia ma galue ia te i latou, e ao foi ona taui atu ia te ia. Afai na sautoatasi, ia o foi i laua ma lana ava, pe afai ua fai ava ia te i latou. O le faamanatu lea o poloaiga a le Atua, o le alofa atu ia taui i le alofa, ae le o le faapologaina o ona tagata, ae tuusaoloto e leai o se taui. O se feau e toe timai ma faamanatu mai ai i lenei taeao, a o sauni e alausu i feau ma galuega tatou atunuu Samoa. O le faamanatu o poloaiga a le Atua ma ana faamasinoga e tonu ia ma atoatoa. E tautai ai o tatou ala uma o le a savalia, aemaise lava o lenei aso, o tatou alafai mai ai e tapena ai i feau ma galuega. Pei lava ona faailoa i le tusi faitau o lenei aso, pei ona fai mai, afai lava e alofa le tane i lana ava ma lana fanau, ua alofa foi ia i lona matai, e ao lava ona nonofo faatasi, ae aua ne i tuuina atu ina ia toe foi na o ia. Faamanino mai i Tulafono a le Atua pei ona faamanatu, ia e alofa atu i le lua te tuaoi, ia pei o oe lava ia te oe. Samoa e, o le finagalo lea o le Atua mo i tatou, ua faamanatu mai o ana Tulafono ma ana poloaiga. O le upu lea a le Atua, e faatonutonufolau ai ou ala o lenei aso, taimua ai feau ma galuega o le a feagai ai mo i tatou. O Tulafono a le Atua e faasalaina ai le tagata pe a ona solia. Ia teumau le Tulafono a le Atua o lenei aso, ia e malaga faatasi ma oe, ia e manatua, o nei Tulafono uma e afifi le alofa, ia e alofa atu i se o moomia se fesoasoani o lenei aso, ia tautai ai le mana o le Atua ma au faaiuga fai. Ia manatua Samoa, o lou agai atu i luga o ala, e i ai foi Tulafono ua uma ona faataoto e le Malo, e ao lava ona tatou usiusitai ma tausisia. Afai tatou te usiusitai ai, ona le faasalaina lea o i tatou. Pe afai e te solia Tulafono a le Malo, ona faasalaina foi lea o oe i faasalaga a le Malo. Tau o lea se faamanatu o le feau o le talalelei mo oe Samoa i lenei taeao. Ia tautuana, ia tatou malaga faatasi ma le Atua, na ua faamanatu ai e i tatou ala uma e ao ona tatou savavali ai. Iesu Keriso lena e atoatoa i ai Tulafono, ia teuina i o tatou loto mo tatou faatinoina ai o tatou feau o lenei aso, e iu ai le aso i le manuia. Ia faamanuia tele le Atua i lenei aso, aemaise o le alausu ai o le atunuu i feau ma galuega, ia tautai le mana o le Atua e manuia ai. Amene. Se i o tatou tatalo. Faafetai le Atua i lenei aso fou, i le alafai mai o lou atunuu mai fanuga lelei. Ua matou molimau ma matou vaaia lou matagofie ma lou faamaoni e ala i le soifua manuia. E ui lava le Alii ina alafai mai nisi i faanoanoaga, ona o e pele mafutaga ua motusia ona o le oti, ae tumau pea lo matou faatuatua ma lo matou ola e talitonu i lau afio, o lo o soifua oe lo matou Tama, e te faamafanafanaina ma faalototele ia i matou. Ua matou faafetai i mea uma le Atua, aemaise o le ola fou ma le malosi fou ua e aumai, o manuia ma le tamaoaiga ua matou maua, ia viia lava oe lo matou Matua. O matou tatalo le Alii e, se i e faamagalo lou atunuu o lenei aso, aemaise foi o ni faaletonu lo matou alafai mai. E tatalo lava le Alii e ia e faamagalo ia i matou. A ua matou valaau le Alii e, o a lava fuafuaga alualumamao a le tagata, aemaise o lou atunuu o le a feagai ai o lenei aso, ia i ai lou agalelei, ia i ai lou agaga i luga ia Samoa, e taunuu manuia ai fuafuaga uma lava. Tumau mai o matou luga ma luga o lou atunuu, o lau fanau faatuatua, o ou lava manuia ma lou filemu, o le alofa saili mai o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ma ia mafutaina i matou uma lava i le Agaga Paia o oe Iesu lo matou Alii ua matou ole ma valaau atu ai. Amene.